Góðan daginn, heyrist eitthvað í mér? Nei. Skulum sjá, kannski vandari. Já. Já, Daniel að fara að redda þessu fyrir okkur. Heyrist núna? Hæ? Nei? Að ég tala hærra? Halló? Það alltaf eitthvað, allt í lagi. Yes, okay, it's okay. I will just shout a little bit today. Good morning, góðan daginn, buenos días. Feliz sábado, gleðilegan hvíldardag, happy Sabbath. You have to þið verið að fyrirgefa mér ef ég eitthvað að tala í mörgum tungumálum. En ég vil biðja ykkur velkomin í kirkjunni, það bara gaman að sjá ykkur. Og það líka sól úti, svo við þurfum bara að vera glöð fyrir því að við fáum með smá sól, svo það ekki rosalega hlýtt. En eigum ekki að byrja með því að hitta röddina með því að syngja smá. Nei, allir að biðja fyrst, fyrirgefðu mér. Skulum biðja. Kæri Guð, takk fyrir þín laugardag. Takk fyrir að við erum hér, að okkur hlýtt, að við getum komið í þín hús og helsa upp okkur annað og hafa gaman og bara verið til vinnuspurður fyrir hvort annað. Ég vil biðja þig að hjálpa okkur og halda áfram að blessa okkur, blessa kirkjuna þína. Ég vil biðja þig að vera með þeim sem eru ennþá á leiðinni, að verða með þeim sem eru heima, þeir sem eru veikir eða gátu ekki komið í dag, hjálpa þeim og verða með okkur hér, að þetta gangi vel í dag hjá okkur. Í Jesú nafni, amen. Ok, núna ætlum við að syngja. Ég ætlum að syngja salmur númer 6. Ég vil ljóða.
Ekki? Það ég að tala herra en þá? Núna, kannski? Ok, við ætlum að syngja eins meira. Við ætlum að syngja salminn 334. Þið vilja kannski ekki heyra mig syngja alveg svona hátt. Þetta var stutt og laggott. Heyrist núna í mér. Ég þarf bara að passa mig að ég tala nógu hátt. En stóri ávirka núna. Halló. Ég skal lækka núna í róminn. En áður en við höldum áfram, við ætlum að bjóða Ivo og kona hans velkomin. Before we can continue, we are going to welcome Ivo and his wife. Can you maybe come up here and we will Antes de que continuemos, vamos a presentarles a nuestro nuevo pastor, Ivo, y a su mujer. Ya núna þar ekki að þýða. Welcome, Adrian. You maybe have, who is going to have some words? Bueno, estamos muy contentos de tener a Ivo y a su esposa Angélica aquí. Við erum mjög glöð að hafa Ivo og konu hans hér. A principios de año nos visitó aquí en Hafnarfjörður. Hann heimsótti okkur hérna í byrjun árs. Y hoy, gracias a Dios, está aquí permanentemente y con su esposa. Og hann sem betur fyrir komin hingað til að vera hérna hjá okkur áfram með eiginkonu sinni. Entonces, no se les olvide darle una muy cordial bienvenida después del servicio. Ekki gleyma að bjóða hann virkilega, gefa hann góða og hlýja kveðju þegar við ljúkum guðþjónustunni og hvíldardagsskólanum. Y bienvenido, Ivo. Velkomin, Ivo. God bless you. May Guð blessa þig og þig líka. Gracias. Ok, svona gott að hvaða tungumál á ég að tala? Ok, íslensku, ok. Við skulum halda áfram, þetta ekki alveg búið. Núna ætlum að lesa ritningavers. Now we're going to read the memory verse. Ahora vamos a leer el versículo de memoria. Nos podemos levantar. Við skulum standa upp. Við getum fundið það í Mattheus 20. kapla 15. vers. Og það stendur þannig. Er ég ekki sjálfur frjár minns ráðandi, eða sérðu ofsjónum yfir því að ég er góðgjörn? Skulum biðja. Let's pray. Dear Father, kæri Guð, ég vil biðja þig að halda áfram að blessa okkur með öll þessu tungumál og allt þetta fallega fólk sem hérna. Ég vil biðja þig að tala til okkar. Ég vil biðja þig að senda þín heilagur andi að opna hjarta okkur og huga og eyru og hjálpa okkur að fylla okkur að kærleika fyrir hvort annað og fyrir þig, fyrir þín orð, að við getum fundið fyrir persónulegt samband á milli þín og okkur og þín kirkja hér á Íslandi.
Við biðjum í Jesu namni. Amen. Ok, núna ætlum við að syngja aðeins meira. Við ætlum að syngja salminn 146. Ég búin að gleyma hvað þessi salmur langur. Aðeins. En skulum halda áfram. Núna ætlum við að taka upp gjafir. Vamos a recoger las ofrendas. We are going to take up the offerings. Og í þessi laugardag þá fer það til Safnaðarsjóðs.
það heyrist eitthvað í mér. Kæri Guð, takk fyrir þessar gjafir, takk fyrir að það svo mikið sem þú gerir fyrir okkur að við tökum ekki einu sinni eftir því. Takk fyrir að spara bænir sem við erum búin að gleyma, við erum engu tíma búin að biðja fyrir þær. Takk fyrir að þótt við stundum biðjum ekki einu sinni það þú ert búin að leysa vandamálin okkar. Ég vil biðja þig að hjálpa áfram að stækka kirkjuna og blessa fólki kringum okkur í samfélaginu. Í Jesú nafni. Amen. Já, núna ætlum við að hafa skemmtilegasta partur allt þessu barnasagan og barnasálm. Vilja krakkarnir koma hérna fremst? Það eru svona stólar hérna. Áður en við byrjum að syngja saman. Those of you that speak English and need a translation, there is a translation system at the back. Já, ég held að það sé. Já. Það þýðir bæði. Þýðir bæði? Enskan var að ræða að fara ensku. Ætlar þú bara að tala ensku? Nei, Jæja, krakkar. Mér langar til að segja ykkur eina sögu. Hola niños, quiero contarles una historia. Það var nefnilega einu sinni að Jesú var í Jerúsalem. Una vez Jesús estaba en Jerusalén með lærisveinunum sínum. Con sus discípulos. Og þeir voru rétt hjá musterinu. Y estaban por el templo. Og musterið, það var rosalega flott og stór bygging. El templo era un edificio muy bonito. Og þar unnu allir prestanir. Y ahí trabajaban todos los sacerdotes. Og þeir voru að lofa Guð. Ellos estaban ahí alabando a Dios. Og þeir voru að fórna fórnum. Y estaban sacrificando. Og þeir voru að tala við Guð fyrir hönd annara. Y estaban hablando de Dios. Og biðja fyrir fólki. Y estaba hablando con Dios y orando por la gente. Að musterið, það var rosalega stór bygging. El templo era un edificio muy grande. Og ég veit ekki, þið þurfum ekki að borga ennþá viðhald á húsum. No necesitan pagar por mantener edificios. Og en þeir eru með stór hús og fín og flott hús. Ellos tenían casas muy grandes y bonitas. Að þá þarf að gera við þau. Cuando uno tiene eso, hay que arreglarlo también. Hafið þið séð verið að gera við einhver hús?
¿Alguna vez han visto que están arreglando casas? Stundum verið að mála húsin. A veces están pintando ¿Sabes las eso? casas. ¿Lo han visto? Stundum þarf að skipta út gluggunum eða eru orðnir gamlir. A veces hay que cambiar las ventanas. Þannig að með musterið, það var mjög stórt hús. Con el templo era muy grande. Þannig að það var alltaf, ekki karfa reyndar, en það var svona kista. Había como, no canasta, sino un baúl Kista sem allir gáttu sett pening í donde la gente podía poner dinero adentro del baúl. eða vildu hjálpa til með að gera við musterið. Si querían ayudar para que se arreglara el templo. Og einn daginn það var Jesú og lærisveinarnir saman Un día los discípulos y Jesús estaban juntos og þeir sáu þessa kistu. y vieron este baúl. Og það voru sumir að koma og setja í kistuna. Y algunos venían a poner en el baúl. Og sumir komu og settu rosa stóra og marga peninga onni. Y a veces venían con mucho dinero. Og þeir svona létu það lítið út fyrir að það væri að koma með eitthvað mikið. Y hacían que todo el mundo viera que venían con mucho dinero. Og ef það verið hægt, það hefði viljað hafa svona trompet. Y si hubiera posible, hubieran querido tener una trompeta para tocar cuando venían con su Ef ofrenda. að sjá hvort þið geti gert trompet. A ver, podemos tratar de hacerlo. Getið þið gert, krakkar? Así es una trompeta. Getið þið gert trompet? ¿Pueden hacer eso? Prófa, allir prófa einu, eitt fyrir á. Vamos a intentar. Haldið að fullorðna fólki kunni að gera það? ¿Será Can the que los adults do the adultos- trumpet? ¿Será que los adultos pueden hacer eso? Vel gert. Muy bien. En þeir vildu helst að væri bara blásið í lúðra á trompet til að láta vita að þeir voru að setja honni í kistuna. Querían que la gente hasta tocara la trompeta cuando venían con su ofrenda. En svo kom gömul kona. Y luego vino una anciana, Og hún labbaði svona kistinum llegó al baúl, og hún setti 2 litla smápeninga honni. puso 2 monedas adentro, Bara 2 litla. unas monedas pequeñas. Og Jesús sagði við lærisveinarna: Y Jesús dijo a sus discípulos, Sjáið þessa konu. miren a esa mujer, Hún gaf mest af öllum. ella dio más que nada. Ekki að því hún gaf mest í peningum, No porque dio tanta cantidad en dinero, að því hún gaf allt sem hann átti. sino porque dio todo lo que le pertenecía. Og hún tristi Guði Y confiaba en Dios, fyrir því að sjá fyrir sér, que Él iba a encargarse de ella, þó hún hafi gefið allt sem hann átti. aunque había dado todo lo que era de ella. Það svolítið magnað. Eso es interesante, Út af því að Guð, porque Dios hann horfir ekki á hvað við setjum eitthvað mikið í kistuna. no mira lo que hacemos si ponemos una gran cantidad. Það skiptir ekki öllu máli. Eso es lo que eso no es lo que importa. Það skiptir máli hjartað okkar Lo que importa es nuestro corazón. og af hverju við gefum. ¿Y por qué estamos dando ofrendas? Þannig að þegar við gefum gjafir, Entonces, cuando damos ofrendas, hvort sem að þetta er Guðs eða einhvers annars, ya que sea para Dios o otra persona, að því er ekki gaman að gefa gjafir. ¿les gusta dar regalos? Það er ekki svolítið gaman. Það er gaman að fá gjafir líka, það ekki? También es bueno recibir regalos. Að þá skulum við alltaf gefa það með glöðu hjarta. Entonces, damos eso con un corazón feliz. Og þá tekur Guð glaður á móti því. Y así Dios lo recibe felizmente. Takk fyrir að hlusta, krakkar. Eigum við að biðja saman? Gracias por escuchar, niños. Eva, Vamos a orar. Eigum við að spenna greipar? Vamos a poner las manos así. Góði Guð, Querido Dios, takk fyrir að passa alltaf upp á okkur. gracias por cuidarnos. Takk fyrir það að þú sérð hjörtun okkar. Gracias porque tú miras nuestro corazón. Og þú veist þegar við viljum gera gott Tú sabes cuando queremos hacer el bien og þegar við gerum okkar besta fyrir þig. y cuando hacemos nuestro mejor para ti. Og þú veist hvar við erum Tú sabes dónde estamos og hvað við þurfum y qué es lo que necesitamos. og þú vilt alltaf passa upp á okkur. Y siempre quieres cuidarnos. Biðjum þig að passa alla krakkana hér, Queremos pedirte que cuides a todos los niños aquí, bæði þessar litlu sem eru hér fremst los pequeños aquí hasta adelante
en líka okkur hinn sem erum aðeins stærri. y también tus hijos que son ya más grandes. Því við þurfum öll á þér að halda. Todos te necesitamos. Í Jesú nafni, En el nombre de Cristo Jesús. segjum saman, amen. Amén. Takk, krakkar. Ahora todos los que hablan español necesitan traducción porque el predicador va a hablar en inglés. Yeah. Now is the time for our new pastor, our new president, Ivo. Welcome. Núna ætla Ivo að tala til okkar. Já, ég bara búin hér. Já, velkomin Ivo. Hann ætlar að tala til okkar. So you don't need to speak to this. Guten Morgen, everyone. Good morning, everybody. Well, I hope that together, when we are together today, Ég ætla að vona það þegar við erum saman hér í dag that we pray and believe that Holy Spirit may work among us, að þá ætla ég að vona að Heilagur Andi megi vinna mitt og meðal okkar. so that we may understand something more about God. Svo við getum skilið meira Guð. So I'm going to tell you 3 stories today, Ég ætla að segja ykkur 3 sögur í dag. and I would like you to tell me what is wrong with these stories. Og mér langar að biðja ykkur að segja mér hvað að þessum sögum. And here is the first story. Hér kemur fyrsta sagan. It's about the kingdom of heaven. Þetta varðar ríki himinsins. And it says that the kingdom of heaven is like a landowner Að konungsríki himinsins eins og landeigandi who went out to the market early in the morning. sem fór snemma morguns á markaðinn And he went there to look for laborers, for workers for his field. og hann fór til að leita að verkamönnum til að vinna á landinu hans. And there were some good workers out there early in the morning. Og það voru virkilega duglegir menn að vinna þarna. And he hired them. Og hann réð þá And he agreed with them a good pay for the day. og hann var búinn að semja við þá að borga þeim vel fyrir vinnuna. And he agreed that he will give them 1 denarius. Hann var búinn að semja við þá að hann ætlaði að greiða þeim 1 denara. Because he needed workers, Af því að hann þurfti á starfsfólki að halda he went out there later as well. og þá fór hann síðar daginn, Later during the morning. einhvern tímann morguninn en samt aðeins síðar. So he agreed wages with them too. Og hann ákvað líka launin við þá And then he went also in the afternoon. Svo fór hann í eftirmiðdeginu líka And he also went there out in the evening. og svo fór hann jafnvel rétt fyrir kvöld. And in the evening, some lazy boys had come out too. Og þá höfðu einhverjir latir komið fram líka og voru að leita vinnu. And he took pity on them, Og hann fann til með þeim and he also called them to work. og hann kallaði þá til að vinna á akrinum. And when the evening came and the day finished, Og þegar að kvöldi kom og deginu lauk, he called in his manager. þá kallaði hann á yfirmanninn. He said that call the workers together Hann bað verkstjóranum að kalla alla starfsmennina and til give them their wages from the first to the last. og að það ætti að borga öllu sem hefur komið, fyrst að greiða þeim sem komu fyrstir og svo fram eftir götum. So the manager invited all the workers in one by one. Þannig að verkstjórinn bauð öllu starfsfólkinu inn And everybody got their money. og allir fengu launin sín, Exactly as much as they were worth. alveg eins og þeim bar að fá laun. So those who had started late in the evening Þannig að þeir sem höfðu hafið störf seint síðdegis got few quadrants. It was a few pennies at that time. voru þá vanir að fá nokkra aura And those who had started work earliest in the morning, og þeir sem höfðu byrjað snemma to those he gave extra quadrant for their work. og þá fengu þeir svona auka pening.
Um, this is one story. Þetta ein sagan. There is another story. Svo önnur saga. And Jesus told this parable. Og Jesús sagði þessa dæmisögu. 2 men went up to the temple to pray. Tveir menn fóru upp til mustrisins að biðja. So one of them was a very devout servant of God. Annar var helgaður Guðis og þjónaði honum. And he did everything right. Gerði allt það sem rétt var. And the other one, Og hinn, he was a very greedy man. og hinn var mjög gráðugur. He had no morals. Og hann var ekki með neina siðferðiskennd. And he was after some corrupt prophet. Og hann var alltaf að leitast eftir óhreinum gróða. So he was also selfish. Hann var eigingjarn. He was a traitor of his country and of his people. Hann hafði svikið fólkið sitt og landið sitt. And as the devout servant stood there, Og þar sem að þessi maður sem hafði helgað sig Guði stóð þarna, so he prayed there. þá bað hann. He said that, "Oh God, Og hann sagði, Guð minn, thank you that I am not like the one standing there at the door. takk fyrir að ég ekki svo sem að stend þarna við dyrnar. Thank you that I'm not like other people, Ég þakkaði fyrir að ég ekki eins og allir hinnir, like robbers and smugglers eins og ræningjar og smiklarar and adulterers og þeir sem að frömdu svona kynferðislega siðleysi and greedy. og gráðugur. And I fast twice a week. Ég fasta 2 viku. I give tithe from everything that I get. Ég skila 10% fyrir allt sem ég fæ. And but this greedy man, the traitor, En þessi gráðugi maður og svikari, he stood in the back. hann var þarna aftast. He wouldn't even raise his eyes up to heaven. Hann leiti ekki eins og upp til himins. And then he beat his breast Og svo barði hann sér á brjóst and he murmured to himself. og muldraði, He said, "Oh Lord, have mercy on me, the Drottinn, sinner." verð þú mér syndugur miskunnsamur. But I tell you, En ég segi ykkur, you know, beating your breast is not enough. það ekki nóg að berja sér á brjóst. Who did go home justified? Hver fór heim fyrirgefinn? The devout man went home justified by God. Þessi sem hafði gefið Guði líf sitt fór heim réttlættur. I have a third story. Svo ég með þriðju söguna. And Jesus said, Þá sagði Jesús, a man had 2 sons. maður átti 2 syni. And the younger one of them said to his father, Sá yngri sagði við föður sinn, "Give me my share of your inheritance." gefðu mér minn hluta af arfinum. And the father did as he asked. Excuse me. And the father shared the properties and assets. Já, þannig að faðirinn hann deildi þá niður eigum sínum. And a few days later, this younger son took everything and left home. Og svo fór yngri sonur hann heiman og tók allt með sér. And he went to a faraway country. Hann fór til fjarlægs lands And he wasted everything in loose living. og eyddi öllu í einhvern óþarfa. And now, when he had wasted everything, Og nú þegar hann var búinn að eyða öllu, a famine came to this land. þá kom allt í einu hungursneyð í landið And he was in need. og hann virkilega þjáðist og var í mikilli þörf. So he went to one of the local farmers. Þannig að hann fór til einhvers bónda hana And this farmer sent him to keep his pigs. og þessi bóndi senda hann til þess að gæta svína And he ate the same food that the pigs ate. og hann borðaði sama mat og svínin borðuðu. And when he was there, Og þegar hann var þar, he started to think, you know, why am I here? og þá spurði hann, hvað er ég að gera hér? And, you know, I better go to my father. Það er betra að ég fari til föður míns. And I tell him that I'm sorry, I did wrong. Ég ætla að segja hann að fyrirgefa mér því að ég hafði gert eitthvað rangt. I shouldn't be your son anymore. I can only be your servant. Ég ætti raun ekki að vera sonur þinn, ég ætti raun að vera þjónn þinn. So he went back home. Þannig að hann fór heim. And when he reached to his father's house, Þannig að þegar hann kom til föður húsanna, he heard singing and partying and loud noises of cheerfulness and happiness. þá heyrði hann mjög mikil gleði, læti og veislu.
And then one of the servants came out. Og þá kom allt í einu einn þjónninn fram og út And he asked the servant, what is the meaning of all of this noise here? og þá spurði hann þjóninn af hverju er svona mikil veisla hérna. And the servant said to him, Og þá sagði þjónninn, your father has said, faðir þinn hefur sagt, bring the fatted calf and kill it. komið með feita kálfinn og drepið hann And let us eat and rejoice and be merry. og við skulum gleðjast hér og borða saman And for my eldest son, who has been very faithful to me, því að elsti sonurinn sem hefur verið mér svo trúfastur, because he has been with me, he has served me, hann hefur verið hér hjá mér, hann hefur þjónað mér, he has never disobeyed any of my commands. hann hefur aldrei verið mér óhlýðinn, So we must rejoice and celebrate. þannig að nú verðum við að gleðjast og And- halda upp á það. And no one paid any attention to this younger son who had come home. Og enginn var að velta fyrir sér sem yngri syni sem að koma heim. Do you like these stories? Finnst þér þessar sögur skemmtilegar? Líkar þið við þessar sögur? Don't we serve just and fair God? Erum við ekki alltaf að þjóna sanngjörnum Guði? Just in case maybe we are not all so familiar with parables of Jesus. Ef við erum ekki kunnug dæmisögum Jesú, I didn't tell Jesus parables properly ég here. var ekki að segja þessar dæmisögur réttar. What was wrong with these stories that I told? Hvað var að þessum sögum sem að ég var að segja? What was wrong with these stories? Hvað Were they var- good stories? Voru þetta ekki góða sögur? Yeah, I think so too. Já, ég held að þetta hafi verið góða sögur. But Jesus didn't tell the stories like that. En Jesús sagði ekki söguna þannig. He told stories wrong. Hann sagði söguna á ranganhátt. His stories were different. They were not good ones. Hann sagði söguna öðruvísi. Þetta voru ekki góða sögur sem hann sagði. Because when he told the story, Af því að þegar hann sagði söguna, then the workers in the vineyard, they were not paid according to their work. þá var þeim sem að unnu á akrinum, þeir fengu ekki greitt samkvæmt þeirra vinnuframlagi. They gave a different effort, but they all get the same pay in Jesus' story. Það var ólíkt vinnuframlag en þeir fengu allir sömu laun. And when there was this Pharisee and tax collector, Og þegar að farisinn og tollheimtumaðurinn komu, not the better one was justified, but the bad man was justified. þá var ekki góði maðurinn sem fór réttlættur heim, heldur þessi vondi. And in the parable of the father and two sons, Og í sögunum faðirinn og synina tvo, in my stories, the party was given to the faithful one. í minni sögu þá var þessi veisla haldin fyrir þann sem hafði verið trúfastur. But in Jesus' story, the party was given to the one who wasted everything. En í sögu Jesú þá var veislan haldin þeim sem hafði eytt öllum peningunum. But the way I told the stories, that's how the stories should have been. En eins og ég sagði söguna, þannig hefði í rauninni sagan átt að vera. But Jesus' stories were very, very different. En sögurnar Jesú voru allt öðruvísi. And there were two very different men in the story of the Pharisee and the tax collector. Þetta voru mjög ólíkir menn þarna í sögunum tollhættumanninn og fariseian. So the Pharisee lived a very clean life. Fariseian, hann lifði mjög hreinu lífi. He kept all God's law and all commandments of God. Hann hélt lögmál Guðs And the tax collector, he was a greedy man. og þessi tollhættumaður var gráðugur maður. He was a traitor of his country. Hann hafði svikið landið sitt He was corrupt og hann var spilltur. and bad man. Hann var vondur maður. But in this story, he was justified. En hann fór réttlættur heim í þessari sögu. And in the parable of father and two sons, Og í dæmisögum faðirinn og synina tvo, father gave a banquet to the one who wasted half of his assets. þá hélt faðirinn veislu fyrir þann sem hafði eytt helming af eigum hans. And in Jesus' story, what happened to this older brother, the good one? Og í sögunum hans Jesú, hvað gerðist eiginlega fyrir góðasoninn? When the party started,
þegar veislan hófst, he was not even in the house. þá var hann ekki einu sinni heima. He was out there working in the field. Hann var þarna að vinna á akrinum. And they didn't even bother to send a servant to invite him home. Þeir voru ekki einu sinni að hafa fyrir því að bjóða honum að koma í veisluna, So that he could also be part of it. svo að hann geti verið hluti af þessu. I tell you, this is painful. Þetta er mjög sársaukamullt This is not fair. og þetta er ekki sanngjarnt. Every hardworking, every good person, Allir sem að vinna hörðum höndum, allir þeir sem eru góðir, every faithful person who listened to Jesus, allir þeir sem að voru trúfastir og hlustuð á Jesú, they must have protested in their mind when Jesus spoke these stories. þeir hljóta að hafa mótmælt í huga sínum þegar Jesús var að segja þessa sögu. Because this was kind of justification of sin. Því að það var eins og að hann væri að réttlæta syndina. This was kind of rewarding corruption, Þetta var eins og að hann væri að verðlauna spillinguna, telling these kind of stories. að segja svona sögur. And our minds, they can also protest when we read the stories that Jesus spoke. Og í huga okkar þá getum við líka mótmælt, But maybe in a different way. en á ólíkan hátt. And we cannot change the stories how Jesus told them when we read the Bible. Við getum ekki breytt sögunum sem Jesús sagði þegar við lesum Biblíuna. So, but what do we do then? Hvað gerum við þá? We adjust the characters in the stories. Við bara lagfærum einstaklingana í sögunni. So that when we read those stories, we make them in my mind, we adjust them so that they will fit to our thinking. Og þá svona aðlögum við einstaklingana í sögunni þannig að þið passi betur við söguna. So many people who read the Bible, they start thinking that the Pharisee was an evil man. Að þá fer fólk ofta að hugsa að farisén hafi verið vondur. But Jesus' listeners, they knew that the Pharisee was a good man. En þeir sem voru að hlusta á Jesú vissu það að farisén var góður maður. And we think that tax collector was a meek man. Og við höldum að tollheimtumaðurinn hafi verið mjög auðmjúkur maður, That he was a poor sufferer. að hann hafi, vesalningsmaðurinn hafi verið að þjást. And I remember since I was a child, Og ég man það þegar ég var lítill, when I was told this story of the Bible, þegar mér var sögð þessi saga, I always imagined the tax collector be a poor man Og who ég- suffered. ég hugsaði alltaf tollheimtumanni sem fátækan mann sem að þjáðist. But he was not. En hann var það ekki. He was a corrupt guy. Hann var mjög spilltur maður. He was heartlessly deceiving the people. Og hann blekkti fólk á þess að hafa nokkra meðöngun. And what else? When we read the parable of the father and two sons, Og þegar við lesum dæmisögun faðirinn og synina 2, we think usually that the older brother was a very dry, very bitter, og stundum höldum við að hann hafi verið mjög þurr og bitur, And mean. þessi eldri sonur og vondur, and we feel sorry for the younger brother. og við finnum til með þessum yngri. Poor guy, Og vesalins hann lost everything, tapaði öllu, now homeless, nú heimilislaus, but he was a reckless guy. en hann var mjög kærulaus maður. And we feel sorry for this younger brother, Við finnum til með honum. because then these stories make more sense to us. Af því að þá finnst ykkur sagan vera svona rökréttari. If we change the characters in our mind, then we understand the stories better. Ef við breytum einstaklingunum í sögunni, þá skiljum við söguna betur. So I don't know about you, but deep down we shouldn't really be happy with these stories, what Jesus told. Þannig að ég veit ekki með ykkur, en í rauninu ættum við ekkert að vera mjög ánægð með þessar sögur sem að Jesús sagði. It is time to choose a new world leader. Nú er komið tími til að velja nýjan heimsleiðtoga. And let's imagine that we have 3 candidates. Og við skulum hugsa okkur það að það séu 3 í boði And your vote counts as well. og ykkar kostning, hún skiptir máli. So soon there were elections in Iceland, Það voru kostningar á Íslandi, so my vote will not count. þannig að ég get ekki kosið Maybe some of yours too.
Og kannski ykkur hérna geti ekki kosið. but let's imagine we can elect a new world leader. En sjáum, ímyndum okkur að við getum kosið núna nýjan leiðtoga fyrir heiminn. And these are the facts about our three candidates. Og við skulum aðtúa staðreyndirnar varðandi okkar þessa 3 frambjóðendur. And there is candidate A. Frambjóðandi A, He partners with corrupt politicians. hann gerir svona, verður svona samstarfsmaður með spilltu fólki And he consults with astrologers. og talar og hérna fær ráð hjá stjörnuspekingum. So he has had 2 mistresses. Hann á 2 konur sem að hann heldur við. When it comes to his lifestyle, Og svo þegar við veltum fyrir okkur hans lífsstíl, he's a chain smoker hann reykir alveg, hann keðjureykir and he drinks 8 to 10 martinis a day. og hann drekkur 8 til 10 martini drykki á dag. So candidate B. Og nú skulum við fara til leiðtoga kosninga frambjóðanda númer 2, He A, has, B. yeah, he has been thrown out of his office twice. Það búið að henda honum út af skrifstofunni sinni 2 svar. He sleeps until noon. He Yeah, sleeps until noon. Hann sefur alltaf fram að hádegi. He took opium at university Hann neytti ópíum eiturlyfja þegar hann var í háskóla. and he drinks a quart of whiskey every night. Og hann drekkur alltaf 1/4 viski á hverju kvöldi. Candidate C. Og svo skulum við fara til frambjóðanda C. He's a decorated war hero. Hann hefur fengið orður fyrir að vera svona duglegur í stríði. He's a vegetarian. Hann grænmetisæta, He doesn't smoke. reykir ekki, He takes only occasional beer. drekkur örsjaldan bjór And he hasn't had any extramarital affairs. og hefur aldrei haldið fram hjá konun sinni. Which of these 3 candidates would you choose? Hvern myndu þið velja? The third one? Þriðja, C. There, yeah, all right. So candidate A, Þannig að frambjóðandi númer A, he was Franklin Roosevelt. það var Franklin Roosevelt. You know, once he was American president. Hann var einu sinni bandarísku forseti. Candidate B Nú, frambjóðandi númer B, was Winston Churchill. Winston Churchill. And candidate C, Og þessi sem var frambjóðandi C, who was he? hver var hann? Do you recognize him? Kannist eitthvað við lýsinguna? He was Adolf Hitler. Adolf Hitler. Yeah. Of course, in my story, Já, í sögunni minni, my characters were presented a little bit one-sidedly, þarna var ég að kynna fyrir ykkur þessa einstaklinga bara frá einni hlið and their characteristics were listed selectively. og allt þetta sem var verið að lýsa þessu fólki var svona, ég valdi það úr. But we can see characters of a story, you know, also selectively. Við getum líka séð einstaklingana í sögunni eins og við viljum sjá þá. So when we think about the story of Jesus about Pharisee and the tax collector, Þannig að þegar við erum að hugsa söguna hans Jesú tollheimtumannin og farisean, when we think about a Pharisee in the Bible, in the New Testament, þegar við hugsaum farisean til dæmis í Nýja testamentinu, we think of someone who is, you know, very proud, nose up to the sky. við hugsaum einhvern sem mjög stoltur og það rignir upp í nefið á honum. Very ruthless, Alveg miskunnarlaus rigid, og mjög harður, evil, vondur, beating his wife at home, man. You know. lemur konunni sína þegar hann kemur heim. And what kind of a man we think when we think of a tax collector? Hvernig maður hugsaum við þegar við hugsaum tollheimtumannin? Maybe in this story, like I thought, it was like a humble man, meek, Sagan, þegar ég las hana þá hugsaði ég til mann sem var auðmjúkur, warm, hlýlegur, little bit gone wrong in his life, hann hafði mistið eitthvað í lífinu, but still wishing good from all of his heart. en óskaði hins vegar góðs til allra. And how do we think about the men who were hired late? En þegar við hugsaum til dæmis mennina sem hafði verið ráðnir til starfa síðara hluta dags, We may think, you know, poor men,
Vesalinsmennirnir, hugsaði maður, They had women and they had wives and children at home, þeir áttu konur og börn heima and no one would hire them. og enginn vildi ráða þá. And the older brother of in the Jesus story, Og, older brother in Jesus' story, já, og eldri sonurinn í sögu Jesú, very serious man, mjög alvarlegur, legalistic, svona commanding, lögþræll og alltaf að heimta eitthvað af fólki. but Jesus' stories were very, very different. En sögurnar af Jesú voru mjög ólíkar þessu. What if in Jesus' story the Pharisee was actually a very devout man? Hvað ef að í sögurnar Jesú að farisinn hafi verið virkilega einlægur Who maður kept the law of God, sem hélt lög Guðs, who wanted that their nation would never suffer the punishment of God anymore. sem vildi ekki að þjóðin væri can you repeat that? I would just say that in the history, the nation of Israel had suffered the punishment of God, Já, þjóðin í sögu þjóðarinnar þá hefur þeir oft þjáðst undan dómum Guðs because they didn't obey the laws. af því að þeir hlýddu ekki lögunum. And the Pharisees were the people who wanted to keep the law so that it wouldn't happen again. Og fariseinir voru þeir sem vildu halda lögin svo þetta gerðist ekki aftur. So this was a Pharisee. Þetta var fariseinn. And what if the tax collector Hvað ef að tollheimtumaðurinn was actually a cheat, var í rauninni svikari without morals, með enga siðferðiskennd. traitor? Svikari. And those who came out late in the night, En þeir sem að komu svo seinna til starfa í eftirmiddaginn, they were actually lazy idlers. þeir voru kannski bara einstaklega latir. And they were not hired only because they just didn't come out. Og þeir voru ekkert endilega ráðnir bara, eða þeir voru kannski ráðnir bara þegar þeir mættu þarna loksins á svæðið. And the man, this older brother in Jesus' story, Og þessi maður sem var eldri bróðurinn í sögu Jesú, he was a man of principles. hann var maður með gildi. He was consistent, Hann var með samkvæmur sjálfur sér, faithful, trúfastur and true, og sannur. just as you all are. Rétt eins og þið öll eru. And if you allow me, that's how I would like to think about myself. Og ef að þið leyfið mér þá myndi ég gjarna vilja hugsa þannig sjálfa mig. And ordinary men and women who were listening to Jesus. Og allt þetta venjulega fólk sem var að hlusta á Jesú. You know, they had come from their workplaces, from the fields, Þeir hefur komið frá vinnustæðnum sínum From- og frá akrinum from the workshops, og úr verkstæðinu sínum. and they had gathered all together, Þau voru öll komin hana saman and they had wanted to listen to Jesus, this special teacher. og vildu hlusta á Jesú, þennan sérstaka kennara. And you know, there were people who had done hard work. Og margir sem höfðu unnið hörðum höndum. Their hands were blistered. Og þeir voru með blöðrur jafnvel á höndunum. They were tired because they didn't have enough sleep at night because they had to work hard. Þau voru þreytt af því þau fengu ekki nægan nætursvefn því að þau þurftu að vinna svo mikið. Some were, you know, small and thin like whips. Sumi voru lágasnir og mjög grannir, Others were strong people. aðrir voru sterklegir, You know, some were serious. sumi voru alvarlegir, Some were merrymakers, you know, jolly happy people aðrir voru glaðir og gerðu alla glaða í kringu sig with their shiny eyes. og með skínandi augu. They were ordinary people. Þetta var venjulegt fólk. They were all raised up to do hard work. Þetta var fólk sem var alið upp til að vinna erfiðsvinnu And to seek justice, og að leita to réttlætisins. seek what is right, Leita þess sem rétt what is honest. það sem er heiðalegt. But Jesus was no ordinary teacher. En Jesús var ekkert einhver venjulegu kennari. And he was God made flesh. Hann var Guð sem varð að holdi. And he came to show us what God is like. Og hann kom til að sýna okkur hvernig Guð er. And that's when we come to Matthew 20 Þannig að við komum til Matteusar Guðspjalls 20. kapla and verse 14.
Og að 14. versinu. So landlord says to those who have done a good job, Og sem sagt, eigandi landsins segir, take what is yours and go. taktu þitt og farðu leiðar þinnan. But I wish to give to this last man the same as to you. Ég vil gjalda þessum síðasta eins og þér. And why? Af hverju? Just because I am good. Og ástæðan út af því að ég góður. And in Luke 18 Og ef við förum í Lúkasar Guðspjall 18. kapla and verse 14, og 14. vers, to this devout Pharisee, Jesus says, þá segir Jesús við þennan farisea, for everyone who exalts himself will be humbled, því að hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða. but he who humbles himself will be exalted. En sá sem auðmýkir sjálfan sig mun upphafinn verða. And Luke 15 verse 7, Og ef við förum í Lúkasar Guðspjall 15:7, so these are all the chapters where the actual Jesus or stories are written. og því að þarna sögurnar að Jesús skrifaðar, So to the older brother, Jesus says, þannig að Jesús segir við eldri bróðurinn, I tell you that in the same way, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who need no repentance. ég segi yður, þannig verður meiri fögnuður á himni yfir einum syndara sem gjörur iðrun en yfir 99 réttlátum sem ekki hafa iðrunar þörf. So when we read these stories of Jesus, Þannig að þegar við lesum sögurnar hans Jesú, we see how God sees us. þá sjáum við hvernig Jesús Guð sér okkur. When we feel like this younger brother, Þegar okkur líður svona eins og yngri bróðurinn, when you feel like that, þegar þér líður þannig, that you have wasted everything, að þú ert búin að eyða öllu, you wasted some of your life, búin að eyða hluta af lífiðinu, and when you feel that you are like a tax collector, eða þegar þér líður eins og þú sért hollheimtumaður, or when you feel that you are the one who came in late, eða þér líður eins og það sért þú sem hafi komið inn seint á akurinn, or when we feel inferior in God's family, eða þegar okkur líður eins og við séum lægra sett í fjölskyldu Guðs, then these stories are for us. þá þessar sögur fyrir okkur. And the words of Jesus are for us. Orð Jesú fyrir okkur. Matthew 11:28. Mattheusar Guðspjall 11. kapli og 28. When Jesus says, come to me all who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Þarna segir Jesús, komið til mín, allir þér sem erfiði hafið og þungar byrðar, og ég mun veita yður hvíld. So these stories are for everyone who Þetta is a younger brother, saga fyrir alla þá sem yngri bróðurinn, who is a tax collector, svo sem tollefndumaður, who is the one who came late. eða fyrir þann sem kom seint til vinnu. Those of us whom we haven't got everything right. Fyrir okkur sem höfum ekki náð öllu rétt í lífinu. We have wasted some of our lives. Við höfum sóað hluta af lífi okkar. But these stories are also for us when we are older brothers. En þessar sögur líka fyrir okkur þegar við erum eldri bróðurinn. When we are devout people. Þegar við erum þetta fólk sem höfum helgað okkur Guði. And Jesus shows us how we can look at people. Og Jesús kennir okkur hvernig við eigum að horfa á fólk. How we look at people who live wrong. Hvernig við eigum að horfa á fólk sem að lifa lífi sínu á rangan hátt. People who make bad decisions. Fólk sem tekur rangar ákvarðanir. People who are greedy. Fólk sem gráðugt. People who have nasty character traits. Fólk sem með leiðinlega persónuleika. If we are the older brother, En við erum eldri bróðurinn, we can copy our father. þá eigum við að vera eins og faðir okkar. And it is our duty to bring the younger brothers home. Og það skylda okkar að leiða yngri bróðurinn heim. This younger brother who has blown half of our family fortune. Þessi yngri bróður sem búin að sóa helmingum eigna fjölskyldunar. So if we are the Pharisee, the devout one, Þannig að ef við erum fariseiðin, þessi sem höfum helgað okkur Guði, then we ought to look at the tax collector. þá eigum við að líta til tollefndumannsins. He's our lost brother. Þetta týndi bróður minn.
He is dear to God. Hann dýrmætur í augum Guðs. And when they come, Og þegar að þið koma, when everybody comes in, og allir the koma, tax collector and the younger son and those who came late, og svo þegar allir koma inn, hvort heldur sem það yngri bróðirinn, eða tollendumadurinn, eða þeir sem komu seint til vinnu, when we come to our Father, þegar við komum til föðurins, our God, Guðs okkar, we all get 1 denarius. þá fáum við öll 1 denara. Nobody gets more, Það fær engin meira nobody gets less. og engin minna. For him, we're all the same. Fyrir honum erum við öll eins. So when you are in God's family, Þannig að þegar þú ert í fjölskyldu Guðs, we're all the same. við erum öll Regardless the journey that took us here. á sama stað, alveg sama burt séð frá því ferðalega sem að tók okkur, eða bar okkur hingað. And we all hear the words, Og við heyrum öll röddina, my son, my daughter, rödd Guðs sem að segir, dóttir mín og sonu minn, your sins have been forgiven. syndir þínar eru fyrirgefnar. And these stories, Og þessar sögur, they invite us to be like God. þær bjóða okkur og biðja okkur að vera eins og Guð, Good. að vera góð eins og Guð. And not just in theory, Ekki bara að orðinu til, but in practice. heldur en í verki. So my question today is, Þannig að spurningin mín í dag do you want to be like him, our Father? Viltu vera eins og hann, faðir þinn, faðir okkar? And I wish may God bless you and me. Megi Guð blessa ykkur og mig. Amen. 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 Thank you, Ivo. Heyrðist núna betur kannski. Við ætlum að halda fram að syngja eins meira. Við ætlum að syngja salminn 348 til að klára. Ivo, would you want to close with a prayer or a blessing? Just before a prayer, always when singing this song,
Þegar við syngjum þennan sálm, I feel myself a little bit uncomfortable þá líður mér hálf illa. because he says so much what I'm promising to do. Hann segir svo mikið eitthvað sem ég að lofa að ég muni gera. And I remember Peter, you know, the Jesus disciple, Og það minnir mig á Pétur sem var lærisveinn Jesú, who said that if everyone else will forsake you, I will stay with you. og sem sagði ef að allir yfirgefa þig þá mun ég þó ekki yfirgefa þig. And when everyone ran away, then Peter ran away too. Og þegar allir hljóp í burtu þá hljóp Pétur líka í burtu. So let us pray that God may give us strength. Við skulum biðja Guð að gefa okkur styrk. Dear Lord, Drottinn minn, we stand before you now, við erum hér samankomin frammi fyrir þér í dag. and we come to you because we know you are good. Við komum fram fyrir þig því við vitum að þú ert góður. And very often we are tempted to doubt that, Og oft freistumst við til að efast það. doubt your goodness Efast góðsemi þína and your grace og þína náð. and your patience with us. Og þessa þolinmæði sem þú hefur fyrir okkur. But Jesus reminded in his stories how good you are. En Jesús myndi okkur á það í sögum sínum hversu góður þú ert. And sometimes we don't understand you Stundum skiljum við þig ekki, because we use human logic. af því við notum þessi mannlegu rök. But God, you are not about human logic. En Drottinn, þú ert ekki þessi mannlegu rök. And I pray that your goodness may start living in our hearts Ég bið að góð vilji þinn megi búa í hjörtum okkar. beyond human logic. Og það megi fara langt yfir þessi mannlegu rök. And we pray, Lord, take away all anxiety from our hearts, Og ég bið þess að þú takir allan kvíða úr hjörtum okkar. that we may be in peace with you Að við megum finna frið í þér and peace with others, og frið við aðra. and in peace that, Lord, you are ruling over everything. Og þessum frið að vita það að þú stjórnar og ert yfir öllu. And please renew our strength Vilt þú endurnýja okkar styrk to follow you og hjálpa okkur að fylgja þér? and renew our strength to do good Og vilt þú gefa okkur styrk til að gera það sem að gott and to be good. og vera góð? And I pray that please bless our fellowship when we are together. Vilt þú blessa samveru okkar hér? And I thank you in Jesus' name. Við þökkum þér í Jesú nafni. Amen. Amen.